Amante del bricolaje, ¿qué tal? Mira qué ventilador para llevar por la calle para poder respirar un poco con estas olas de calor que estamos sufriendo, ¿vale? Es un ventilador, como veis, muy pequeñito, de mano, para llevártelo a donde quieras. Tiene esta base para poderlo dejar apoyado en algún sitio, o le quitas la base y te lo llevas pues a la compra o donde quieras. Tiene este panel táctil, tiene aquí el botón y tiene estas velocidades, la segunda, la tercera, la cuarta y la quinta. Tiene 5 velocidades y creedme que da mucho viento, mucho aire. La pena es que no tengo el pelo largo yo para que me lo veáis el aire que da, ¿vale? Vas con él así por la calle y vas dando envidia a todos los demás que te vas cruzando, porque hace mucho calor. Es una pasada de ventilador. Y hay todos estos colores, ¿veis? Este es blanco, pero hay mucha variedad. Y dura mucho la batería, ¿vale? Duración máxima potencia 1 hora y duración mínima potencia 3 horas. Y se recarga mediante USB, ¿vale? Así que nada, si te ha gustado, dale un like. Gracias.